Ah ya Dda Meẓyan, amek? La cwiya n wakraren n lɛali i la dagi neɣ? Azul, aslama-inek, aslama-inek. Bien sûr, bien sûr. Ar Dda-k Meẓyan i teẓriḍ. Kulci yella. La quantité tella, la qualité tella, même la variété akken qqaren tella. Allah ibarek. Ihi ẓriḍ nekkini amek a Dda Meẓyan. Wali-d akka yiwen lɛali, ilaq ad yili bien sûr yesɛa acciwen, mačči d aféminisé. Ad yili daɣen yewwi-d akka ciṭuḥ akka iman-is gar tezyiwin-is. Yerbeḥ, yerbeḥ. Muqel a mmi tura ar widak-inna, widak-inna teswiḍ akka zdat-k dihen, widak-inna d lɛali-ten mliḥ. Sɛan yiwet lǧehd, yiwet la force, ma ttemberrazen, yettuɣal-d ṣṣut deg idurar. Ahwa, ahwa a Dda Meẓyan. Mi nekkini mačči uberrez neɣ i tyita i ten-ḥwaǧeɣ. Ilaq ad d-awin iman-nsen daxel akka umermiḍ neɣ sufella n tmeqlit. A Dda-k Meẓyan, ancien di le domaine, ad k-yehdu Rebbi. Widak-inna tettwaliḍ akka zdat-k, les entraînements-nsen chaque jour, aggaram tassemt ur tettafeḍ ara ɣur-sen. Lmakla-nsen, ḥaca traditionnel, abelluḍ, iniɣman, taɣeddiwt. Akked ciṭuḥ ibawen ussan-agi teẓriḍ amek. Aksum-nsen ad tafeḍ d udi, d Dda-k Meẓyan i d ak-yennan. Ṣaḥa, d'accord. Ttekleɣ fell-ak, yeɛni lecɣal-agi, c'est pour ça d-ruḥeɣ ɣur-k. I ssuma acḥal xeddmen akka hna, a Dda Meẓyan? Acu ara d ak-iniɣ, imi d keččini kan, ah. Sawmen-iyi deg-sen 33 melyun. Ad k-ten-ḥesbeɣ 30 i keččini. Wa yemma! Ay, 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 a Dda Meẓyan, zwir leɛqel. Acu-t uxeṣṣar-agi? 30 melyun! 30 melyun a Dda Meẓyan, ad d-aɣeɣ tameṭṭut amana, ad rnuɣ cwiya, ad d-aɣeɣ tameṭṭut, ad zewǧeɣ, ad xedmeɣ leqrar. Mačči d akerri ad d-aɣeɣ. Mi twalaḍ tura s les jeunes-agi, ur tleɛbem-tt-id d irgazen, ur tessinem ara ssuq, même pas anida yeddawar. Ah, voilà, ah, ihuh, nessen akka quand même cwiya, ah, a weddi, a weddi a Dda Meẓyan, teẓriḍ amek. Widak-inna bezzaf, bezzaf meqqren. Yiwen am mihna tura yezmer s lɛid, yezmer ad k-id-iqleb ɣer Rebbi, d netta i yezlun, mačči nekk ara t-yezlun. Wali-d akka yiwen d amecṭuḥ, ad yili la pointure 28, laḥeq kan 10 imelyan. 10 imelyan iruḥ-d ad yaɣ akal. Ini-d akka 10 imelyan si tazwara, atan win zemreɣ ad k-ḥesbeɣ 10 imelyan, atan. Ihuh! Wagi dɣa a Dda Meẓyan, wagi lukan tezluɣ i lɛid, ad s-inin d tamuḥeqranit. Wagi d acu ad tezluɣ, tura nekki d asejnwi ttpuɣrum, neɣ amek? Terniḍ lehdur sufella. Ala, ah, mi bezzaf quand même, ah, ya Dda Meẓyan. I taḍuṭ-nni d kečč i tt-yekksen. Hna yemken sliɣ-am jetable-nni kan. Awa keččini ur tesɛiḍ ara akk taqensist n bnadem ara yaɣen, ẓḍa cakini, qleɛ-iyi syagi, lḥu.